Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nyiam tua tsiaj thiab nyiam ua si, hais txog kev tua phom lossis tua hneev. Hnub no kuv yuav los muab kuv rab hneev no thau rau peb saib na. Rab hneev no yog ib rab lawv tias compound bow los yog hneev nti peb Hmoob hais. Yog no kuv yuav los thau kuv rab hneev no peb saib tias rab hneev no mas nws rau yus cov txom nyem no no ces yog kim heev los. Tab sis yog rau luag cov muaj nyiaj muaj txiaj no ces kuj yog ib rab pheej pheej yig xwb, kuj tsis siab tsis kim. Rab hneev no yog kuv tag nrho nyob hauv no na. Lub dub dub no xwb no mas lub no mas nws twb raug yog 163 dollar na. Lub case los yog lub thawv ntim rab hneev. Yog li peb mam saib seb rab hneev nyob sab hauv nws zoo nkauj npaum li cas. Vim li cas cov hneev no nws ho kim ua luaj? Cov hneev no ib co hneev muaj koob nrov npe heev, nrov npe heev nyob rau teb chaws thoob qab ntuj no. Yog ib co no ib co hneev uas kuj tsis tau yog cov zoo zoo thiab, tab sis nws kuj yog ib co uas hais tias nyob rau qhov zoo lawm. Cia saib seb rab hneev nyob hauv no. Rab hneev no yog ib rab hneev uas kuv twb yuav ntev lawm na, rab no na, twb tua lawm ntau tus lwj lawm. Lub no yog twb tav txog lub caij tua tus lwj, kuv thiaj muab rab no saib seb yuav tsim nyog kho qhov twg ntxiv, tsim nyog hais tias rab hneev zoo no na, thaum ub tsuab tag rau hauv no lawm. Zoo no, nrog cov xub thiab uas ub no nyob hauv no ces zoo no. Lub case los yog lub phij xab rau rab hneev no xwb mas hais tas hais dua twb yog 163 lawm. Ces rab hneev no mas yog koj yuav tua rab hneev no mas koj tsum tau xyaum me ntsis. Yog koj tsis xyaum no ces koj rub tsis laib, qhov no ib na, qhov ob koj yuav tua tsis raug na. Kuv muab thau los peb saib tias kev uas tua hneev no mas nws yog ib qho tsis yooj yim thiab. Cov hneev nyob teb chaws Amelikas no ces zoo no. Zoo li no, thaum koj mus yuav mas, koj mus yuav mas tsuas laib rab hneev nkaus nkaus xwb, tej no mas nws tsis muaj li na. Tsis muaj li, tsuas laib txoj hlua no thiab rab hneev nkaus nkaus xwb. Ces tom qab ntawd no ces koj mam li yuav tej no rau na, cov uas lawv no cov xaij los cov koob tsom no na. Nws zoo li no. Ib pliag no kuv yuav coj mus tua ob peb hneev hauv qab lawj hauv rau peb tau saib na. Mas cov khoom no yog ib co khoom uas nws kim kawg nkaus thiab, yog sawv daws yog tus twg nyiam no mas thiaj li uas xav li thiab. Tus no no mas yog tus lawv tias trigger los yog tus qeb na. Tus qeb, koj tua rab uas hneev no no ces nws yuav khuam li no. Ces qeb no ces plam no. Kuj thov txim ntau rau ib tsoom phooj ywg uas twb tua tua thiab nej yeej paub lawm. Ho no tsuas qhia rau tias peb cov nyob ntuj qub qab lossis teb chaws Nplog, Nyab Laj, Thaib teb, nej yeej ho siv lawm los ho yam zoo, ho yog tsis tau siv dua no los ho saib thiab. Rab hneev no mas nws qhov hnyav na, qhov nws rab hneev hnyav no mas nws qhuav yog ib lus tawm yuav ob lus xwb, ib kis lus tawm ob lus ces Amelikas ces lawv tias almost 4 pounds na, yuav luag txog 4 pounds xwb. Ces qhov nws hnyav, ho qhov tua es rub muaj zog no no ces tag nrho rab hneev no yog 70 na. Qhov rub rau kom nws hnyav yog 70. Ces tus rab hneev no nws yeej qhia qhov ntawm no, yeej qhia qhov ntawm no, yeej qhia ntawm no hais tias txoj hlua rub no ces yog 28, ho qhov hnyav ces 70 na, 70. Qhov rub es muaj zog thiab qhov plawm mus yog 70. Ces rab hneev no no mas yog rab no haum yus lawm es yus muab nws coj los xej haum yus lawm no ces yus tua mas thiaj raug zoo zoo xwb. Yog lwm tus tib neeg los tua no ces txoj hlua no nws tsis tshua haum lawm, ces nws tsom tsis pom lub no zoo na. Ib tsoom phooj ywg, yog hais tias nyiam no mas yog ib qho lom zem heev. Yog ib qho lom zem heev rau yus kev ua si na. Kev ua si nyob teb chaws Amelikas no hais txog kev tua tsiaj xwb ces hua mos lwj kauv no ces yog tua hom hneev no yog ib qho lom zem tshaj plaws. Yog ib qho lom zem tshaj plaws ua rau yus muaj qhov lawv tias sport, lus sport qhov kib las hais txog kev ua si, nws lom zem tshaj plaws. Ces ib pliag kuv los yog tias lwm lub sij hawm mas kuv tseem mus thaij txog hais tias kev ua si nyob rau teb chaws Amelikas no es tua tsiaj mas nws tsis zoo li teb chaws Nplog lossis teb chaws Nyab Laj es peb xav mus hnub twg ces mus, thiab mus no ne yuav npaj dab tsi. Thaum peb mus lawm ho yuav nqa rab hneev mus tua mos lwj no na, es yuav ua li cas nyob saum ntoo lossis nyob hauv av. Qhia rau nej hais tias cov hneev no mas hom ntau ntau, peb tua lawm no ces peb nce mus nyob saum ntoo na. Tab sis nws muaj lub rooj nce ntoo os, nws muaj lub rooj ces coj mus pav rau tsob ntoo ces koj mam nce mus siab puag saud li qhov koj xav nyob. Nws mam rub rab hneev mus ces koj nyob saum ntoo, yog tus mos lwj los hauv av ces koj tua li no rau hauv. Mas rab hneev no yog cov nyiam ces pheej pheej yig na, ho tus tsis nyiam no ces yeej iab kawg nkaus lawm. Qhia ncaj ncaj rau ib tsoom phooj ywg uas nej twb tua tua hneev nyob rau teb chaws Amelikas no lawm. Lub no yog ib lub tseem ceeb heev na, tseem ceeb heev. Lub no tseem ceeb heev, rau qhov nws yuav ua leeg kawm koj txoj hlua no thiab cov doj nyob tom no na. Qhov no, koj thiaj paub hais tias nws rab hneev lem los yog nws vau li cas rau li cas, koj thiaj tua lawv ncaj heev na. No mas yog tias koj tsis muaj lub no no ces muaj qee zaum koj tua tej ntsaum. Qhov no mas nws balance kom koj tua mus sab laug sab xis kom laiv zoo zoo. Lub no na, es koj thiaj paub tias koj rab hneev ncaj li cas, thaum koj tua mus es thiaj tsis lem sab laug sab xis. Yog li no kuv yuav muab ib tug xub coj los rau peb saib hais tias tus xub no ntev mus cas. Tus xub no yog 27 na, 27, 27 thiab txoj hlua ntawm no mas thaum uas kuv yuav lawm los ces nws ntev heev rau kuv, kuv thiaj coj mus hloov na, kuv thiaj coj mus hloov ua, kuv yuav lawm ces yog 28 ces nws ntev dhau. Yog koj txoj hlua no ntev lawm es koj rub los ntev lawm, thaum koj rub los nws ntev lawm no ces thaum tso rab hneev pas ces nplawm qhov no na, nplawm qhov no na, nplawm koj sab tes mas doog ntshav dub nciab xwb na. Mas yog yuav tsum ua txoj hlua no kom haum koj, haum koj mas koj rub kiag no mas lub ntawm no na, lub no mas yuav tsum nyob kiag ntawm qhov no, koj ntsia kiag no, nws thiaj li ncaj na. Yog thaum koj ua ncaj ncaj ces koj tua ces qhov twg qhov ntawd xwb. Mas cov hneev no nws muaj zog heev. Tua mos lwj ces hais kiag ncaj qha tias xuas phom mas yog koj txawj tua mas thiaj teg tuag kiag ntawm chaw. Ho cov hneev no ces yog koj txawj txawj tua lawm ces khiav tsis deb li na. Kawg kiag ob lub quav tsev xwb ces mos lwj ruag toog ntawd li tuag li xwb na. Ho yog koj tsis txawj tua es koj tua raug plab xwb no ces tsis hais phom tsis hais cov no li, yeej khiav deb. Mas ib tsoom phooj ywg, kuv coj peb mus saib rau kev tua ob peb hneev nyob rau hauv qab basement los yog qab lawj hauv, kuv muaj ib qho chaw tua nyob hauv, hauv mas yog tua ze ze xwb. Es kuv xav thiv rau nej kom paub txog hais tias kev tua cov hneev no tua li cas no xwb na. Sib ntsib dua ib pliag. Ua ntej yuav tua rab hneev no no ces los nqa ob peb teg kab kom rov qab ib ce rov muaj zog rau. Rau tias ua ntej yuav mus tua cov hneev no mas yeej qhia ncaj rau ib tsoom phooj ywg, yog koj tsis muaj zog txaus no ces koj tua ces rab hneev no nws muaj qhov nplawm koj lossis koj rub yuav txhais yuam kev mus raug rau tus tib neeg. So yog koj nyiam tua cov hneev no lawm no ces tau nqa kab me ntsis pab. Cov no mas nej txhua txhua tus tej zaum nej yeej muaj na. Nws tseem ceeb heev na, qhov nqa li no vim rau qhov tias koj yuav tau txheem rab hneev na. tsib ces no yog tag nrho yog 70 tawm phaus xwb. Ces koj rab hneev no ces nws twb hnyav 70 phaus na. Ces los nqa kab no kom yus muaj zog thiab. Es koj tua yus thiaj li tsis muaj qhov uas yuam kev rau yuam kev tua hneev ntawd. Tseem ceeb yog yuav tsum tau txheem kom khov khov thiab tsis raug yus na. Ok, tam sim no na, los txog rau ntawm no kuv yuav muab uas rab hneev no rub rau ib tsoom phooj ywg uas yuav sim tua rab hneev no mas tau kuv hais rau nej tias yuav tsum tau xyaum, yog tsis xyaum ces koj rub tsis laib. Xws li tus qeb ntawm no mas nws zoo no, zoo no, muaj cov qhov no na. Cov qhov ntawm no no mas nws yuav tsum coj los dhos rau sab tes li no. Qhov no na, dhos koj sab tes no, ces tsim koj sab tes no rau hauv. Ces yuav tsum ua kom cov qhov no mas nws muaj na, nws muaj ib ntau ntau lub qhov nyob ntawm no. Qhov ntawm no ces koj yuav tsum tso kom haum koj sab tes. Ces kuv no ces kuv siv lub number 3, qhov number 3 no ces muab khuam rau no. Koj yuav tsum ua kom koj tus ntxiv tes no kom txog qhov no na, txog qhov no, txog qhov no mas thaum koj rub koj thiaj zoo nyem na. Ces no kuv yuav tua uas peb xib rau peb tau saib tias kev tua rab hneev no nws nyuaj npaum li cas, yog koj tsis xyaum tiag tiag koj rub tsis laib na. Nws tua no na. Kuv tua no rau li daim phiaj tid, tam sim no kuv tsuas xav thi vib thi tua xwb. Kuv mam li mus thaij rau nej hais tias tua tag peb xub no ne nws ho raug ncaj npaum li cas no na. Nco ntsoov na, thaum koj tus ntxiv tes koj rub mas txhob tso sab pem na, tso nram qab nram no. Koj rub pem ces teb ntxhais kiag ces tus xub no mus ces cuag mos txwv xwb mus raug neeg na. Ces pem lub hau xub mas nws muaj qhov no, no na, qhov no mas yog lub hau no mas yog lub hau sim xwb na, sim phiaj xwb os. Ib co nej nyob rau teb chaws Amelikas no ces nej yeej paub paub lawm hais tias zoo li cas. Tiam sis cov nyob rau ntuj qub qab teb qub lw tej zaum nej tsis tau pom cov hneev no, nej pom los tej zaum tsis tau muaj ua tus qhia kom hais tias li cas rau cas, tej zaum no yog qhov ib qho zoo uas rau sawv daws paub txog rab hneev no. Nws vib thi rub na, rub no, koj npaj koj tus kheej. Qhov no qhov puag ta kuv kom nej, kuv nqa kab ncig qhov no ntag na. Tso no na. Ces tua li no. Mas rab hneev no mas nws qhov tua deb, tua deb ces nyob ntawm koj txawj tua na, nws muaj peb lub ntawm no. Peb lub ntawm no mas peb lub ntawm no nws qhia tias lub no yog tua 15 yoj, ces 35 yoj, 45 yoj. Nyob ntawm koj xej na, koj tias tua 20, 30, 40 no los tau. 40 yoj ces nws yeej yog qhov es koj tua es tias mos lwj los thaj tsam 40 yoj ces yeej deb tsawg thiab. Ces nyob ntawm koj xej na, koj yuav tias kuv yuav xej kom tua ze tshaj plaws 30, 40, 50, 60, qhov no na, nyob qhov no ntawm koj tua. Tab sis hom ntau ntau no mos lwj ces los ze tshaj plaws ces tsuas yog 20 yoj xwb na. 20 yoj ces 30 yoj, 40 yoj. Ces rab hneev no ces koj xej rau 40 yoj tab sis yog los 50, 60 yoj los koj yeej tua raug na. Nyob ntawm koj keej, yog koj tsis keej no ces koj tua tsis raug. Ntawm no kuv rov qab tua ib hneev ntxiv. Tua li no. Cov phaw twm loj loj uas ntug ob txuas peb txuas ces rab hneev no ces koj tua ces thaum koj nruaj kiag lub hauv xub tag nrho rau ces tua ces yeej khiav tsis deb, tua kiag thaj tsam li 100 mev xwb los qhov deb kiag kiag ces tuag li lawm. Tua li no, kuv mam coj nej mus saib thiab seb ho raug ncaj npaum li cas na. Raug ncaj npaum li cas. Teb pawv phiaj pawv phiaj no xwb na. Tus xub saum no ces nws ib nyuag txawv zog na, ntsia, ib nyuag txawv zog ces xub mas nyias ya muaj nyias. Tab sis ob xub no yog nws yog tib qho xwb ces nws tua ces teg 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 plawv phiaj xwb na. Xub no tej zaum kuv tshee zog lawm ces nws thiaj yawm zog no. Tab sis xub no mas yog ib xub uas nws txawv zog lawm. Ces ntsia tua mas teg teg plawv phiaj teg plawv phiaj na. Ncaj tas tas, cov hneev no tsis yog dog dig. Tsoom phooj ywg na, rov qab muab tua ib poom npias ntxiv. Phwj qhuam nej no hais tias raj hneev nws puas tseem ncaj li qub lawm. Qhov no yog tsis yog ua khav theeb rau nej, tab sis rov qab muab tua ib poom ntxiv seb uas raj hneev nws puas raug qhov qub tiag tiag. Rau qhov yuav tsis muaj caij sim lawm ces muab raj hneev tua ib teg ntxiv na. Xav no sab, ces seb puas raug os. Tes thib ib tsis raug lawm. Tau. Na, hnub no peb los sib ntsib no thiab. Yog leej twg pom lawm ho nyiam txog kuv cov video no los thov subscribe thiab share, comment rau hauv no. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus na ib tsoom phooj ywg, cov nyiam tua tsiaj lossis kev ua si rau nrab no, mam sib ntsib dua.